Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай кхоьллинчу Делера салам, маршалла, беркат, къинхетам хуьлда шух. Нохчийн къонахий тӀаьхьенашка дош ду хӀара, тӀедожор ду хӀара, вайгара дуьсун долу весет ду хӀара, Дала мукъалахь. ХӀара шуьга дерзина ду, хӀара дош, кхайкхам. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. ДӀаяха дегнашкара дог доьхна ойланаш, дӀахеца стиглане цӀий маьрша шайн синош. Бух даха го лаьцна гӀайгӀане и кевнаш, мостагӀийн мел болчу лаамийн бух бохош. Къонахийн дахарна дуьхьал мел даьхнарш, бакъонна некъана дуьхьал мел даьхнарш, шайтӀано туьйсучу кхерамах чимаш беш, йохае мостагӀчо хӀиттийна барлагӀаш. ГӀарчӀ-чӀале схьалаца къонахийн и декхарш, доьналлехь баьхначу вайн дедайн барамаш, жоьжахатин цӀе санна, вайна туьйсу кхерамаш, отуш бу яхь йолчу маьрша вай кӀенташа. Болатчу суйнашца ийманах дог дуьзча, Ӏожалла АллахӀан карахь юй вахиъча, лаьмнаш тӀехь дахкала ницкъ буйла кхетча, азаллехь кхоьллина вайн къонахийн синошца. Вайн Далла везаш ву шеца зӀе латтош верг, лаамца дог цӀена, ламазца дог цӀена, нахаца возуш верг, деллачу дашанна тешаме хуьлуш верг, вай Дала толош ву дог-ойла чӀогӀа ерг. МостагӀчун къарбелла маршонах дог дуьллуш, шайн бакъо дӀатесна берзан суй шайн боцурш, шина шайна мах боцу дуьненна чубулурш хуьлуш бац бакъболу вайн нохчийн кӀентий. Деши санна цӀена вай гӀиллакхаш дӀатеснарш, лам санна онда вай вошалла дохош берш, моз санна вайн мерза ненан мотт хьоьшуш берш. Нохчий ду шаьш ала баччунна бакъо ерш. Вай ийман дӀатасахь, гӀо доцийла хаалаш, Ӏадат вай дӀатасахь, вай оьшийла кхеталаш. ГӀиллакхаш дӀатасахь, нах доцийла хаалаш. Къоман бух ларбеш верг къонах вуй кхеталаш. ГӀийлачун гӀо делаш, катоьхна дог хьоьстуш. Харцонна цкъа а шайн къаро ма гайталаш. Эхь доцург, яхь йоцург юххе а ма виталаш. Маршо бе вай къоман исс доций кхеталаш. Вац шуна дуьнен чохь нохчочух ша кхеташ. Кхечарех хьан вешин меттана ша кхочуш. Варийлаш гуттара вовшашлахь сий делаш. Уьш ю шуна кханенна вайн чӀагӀаллин бӀаьвнаш. Лерамца, шун ваша, деваша Аьрсбин Абу-Бакар.